Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Macállah, bái, sóiya bái, kiyamotor nomuna dóil, kiyamotor maçor dóil bái. Tar kiyamotor maçor ini, ini hoódde kiyamotor maçor ini. Honnúa hoçé zaibo, honnúa hoçé thíkana, in honó hóbor nai bái. Ende manúic neelai diye, neelai giyé de zor bani, ítara aijja de asé de, gura eçe zodde de, dui din, dui din bola manúic in biyaggín uaicca. Ítara héçe de asé, bát rani no fare, neçi no fare, gúm zai no fare, ende asé manúic beggín. Onora dekkó né, Bangladecor modde ki faní uiththé de, Bangladecor maincé thiañ tula. Hondilla de thiañ tuler, hári afsus óibo yián. Añárar koumottún nizor zatolla, nizor ador muhábbot dure félai di félaiye. Aijja de asé añára zodi endilla ador muhábbot tákito. Accá, dekó na, macállah bái. Ende asé manúic beggún uaicca, ende asé aijja de félai de, tuáñra ze zaga zaga zaiba, ende aró. Zene kiyamotor maçor dóil bái eçe. Aijja saiyum diya, Rohingya báinottún, Rohingya nize koumolla hoddúr ador de só aijja, e manúicgín dui tin din foijjonto uaicca tiricca bizer, aijja de asé mani ki, kiyá de, tará zai no farer. Kiyólla mar báiyain, ítarattú za accíl ta Mog báiye, hári tuli loi félaiye, ítarattú na gat fán asé, eçe asé, guli háiya manúic, haça háiya manúic beci asé, gura gura fuain, bizi, gat uci giyé, mori zargói. Border hañsar modde ai, ó Allah, añárar uggwá honó uggwá báire Allah hédayet dese na, Allah añára keéngori fara faijjum de, honó uggwá bondar uisala loi, Allah añára far goró na. Incállah, onora Cúainur Komolla kontak goró, kessú thiañ, 210 bái tuli, mani ki, e manúicgín zangí basabálla, onora hañsé foriyad gorér, acá gorí de, e manúicgín zangí basabálla, onora bekkúne rikuwes gorí, Allar waste. Mastor Nur Komol bái, inde asé de kemot tui aijja manúic eri félai diya. Aijja de asé manúic eri diya, de asé tuáñra ekana beci. Ze zikka fare ikka zaiba, inde aijja kemot tui manúic eri félai diya. In beggún kemot tui neeli de manúic. E manúicgínore kessú ek hafta hána ar ekkán bot diyane, ekkán no diyane, Bangladecor kule bara diya. Ítarattún beci beci manúic injure asé, dabai gorí no farer, haça sira asé, mani ki ocud gorí no farer. Hon bonda uwa, hon Allar hás bonda uwa, e manúicgínolla uggwá thiañ di faro sai. Please, ottú ziba nombor asé, iba Cúainur Komolor nombor, onora kol goille, video sáte incállah ítarare átor modde hánai di faijjum, ítarare no diyane asé, Bangladecor modde zana basai di faijjum de, hér bútore incállah, basai Allah, usila añí. Añí así onorar bái, onorar hédmot goríbolla, Allah añáre di faraiyé, añí zindigi bór onorar gulami, hédmot incállah gorat tákiyum. Assalamu alaikum warahmatullah. Mastor Nur Komol bái, inde asé de kemot tui aijja manúic eri félai diya. Aijja de asé manúic eri diya, de asé tuáñra ekana beci. Ze zikka fare ikka zaiba, inde aijja kemot tui manúic eri félai diya. In beggún kemot tui neeli de manúic. Iyan de asé Dargorar bazar, hoó de iyan iyan. Bái, fúinno na onora, yián ekkán Sófodilor modde kemp bani aiccé, kempor manúic gólai dille hín de asé, aijja nela di félaiye, aijja gura din bór bizer de. Manúic hín hoódde ki, tuáñra ze zikka fare ikka zogói buli hoiyéne, eri di félaiye, ítara ze zikka fare ikka zargói, aijja binna loti gura házina hoiyé to zor, zor hén der, endilla zoror modde gura din gura fuain suain loi bizer, na hoçé hána, na hoçé kessú. Duniyar modde ó báiyain, afsus aijja añárar Rohingya báiyain. Onora dekkó né, Bangladecor modde ki faní uiththé de, Bangladecor maincé thiañ tula. Hondilla de thiañ tuler, hári afsus ó báiyain. Añárar koumottún nizor zatolla, nizor ador muhábbot dure félai di félaiye. Aijja de asé añára zodi endilla ador muhábbot tákito, aijja e manúicgín uaicca tiricca duk no faito. Tóile báiyain, só aró, mani ki, e manúicgín gura din bór bijje, bizi baade, ehón borderor haindar modde ai boi táikke, na ekkán but aiyér, na tarattú kessú thiañ asé. E manúicgín hon bote fara bote Bangladecor modde zan basabálla, ítara e sintat fori giyói.